Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime yapacağım. Hemen malzemelerimi tanıtayım. Tabak, kaşık. Arkadaşlar ben dün bir video çektim. Tutkalımla tıraş köpüğümü kattım. Ama sonra video kapandı. O yüzden çok özür dilerim size. Tutkal, tıraş köpüğü koydum. Tıraş köpüğü artık koymayacağım. Fairy. Arkadaşlar yanımda Dalin de var. Dalin'den çok az bir miktar koyarım herhalde. Ya da koymam. Ve de simim var. Simi istediğin isteğe bağlı. Boyam var. Hemen boyamı katıyorum bundan sonra da. Kırmızı. Şöyle. Alamadım. Hemen karıştırıyorum. Bakalım rengi nasıl olacak. Şunu hemen koyalım. Kırmızı bir renk oldu tabii ki de. Ben de diyorum nasıl olacak. Çok güzel pembe bir renge dönüştü. Arkadaşlar bu boya çok kalıcı bir boya arkadaşlar. Yağ boya aslında. Arkadaşlar o renk muhteşem oldu. Pembe. Karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar fairy koyuyorum. Fairy daha az bir miktar koydum. Dalin'le Fairy'nin rengi aynı. Herhalde aynı bir şeyler. Fairy yüzünden olmayabilir arkadaşlar. Şimdi isim döküyorum. İsim de az dökeceğim. Aslında az olmadı ama olsun. Azıcık daha koyalım. Tamamdır. Sim de bitti arkadaşlar. Benim koyacağım malzemeler bu kadar. Hemen tıraş köpüğü diyorum. Bıraksınız koyalım. Bakalım olacak mı? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar hemen toplandı. Şöyle göstereyim size. Çok değişik bir kıvam oldu. Boraks var çünkü içinde. Katı oldu evet biraz. Çok koydum. Elimle devam edeyim. Elime yapışıyor. Hem de çok yapışıyor. Boraks koymayacağım. Hatta arkadaşlar Dalin koyayım. Yaptıktan sonra Dalin koyuyorum. Yani bu benim alemim. Arkadaşlar ses verirse çok pardon. Neden arkadaşlar? Annemle babam ağırlık çalışıyorlar. Olmak üzere arkadaşlar. Ben bunu yapıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar olduğu gibi sayılır. Ben bunun içine su kattım birazcık. Ve yapışıyor. Birazcık boraks. Birazcık o da. Birazcık elime batırdım boraksı. Böyle elime yapışıyor tabii. Ay arkadaşlar pardon. Çok pardon arkadaşlar. Pufuduk bir slime'a benzedi. Bu arada şarjım çok az. 14 mi ne? Hatta 13 bile olabilir. Şöyle. Elime yapışıyor ama. Sinir oldum. Dalin bence işe yaramadı. Bir de arkadaşlar Dalin'de boraks katı yapan bir madde var diyorlar. Dalin'de katı yapan bir madde olamaz. Çünkü arkadaşlar bu bebek şampuanı. Zaten boraks da kimyasal bir madde. O yüzden çok değişik. Elime yapışıyor ama. Şarjıma bakalım hemen. Şarjım 14. Evet dediğim gibi 14. Çünkü daha videoyu başlatmadan önce arkadaşlar. Önemli. Durdurdum başlatacaktım. Dedi bana uyarı verdi yani. Bitmek üzere diye bir uyarı verdi. Ben de bu uyarıyı hiç aldırış etmeyeceğim tabii ki de. Çünkü yapamam, video çekiyorum. Elime yapışması daha iyi olurdu. Hemen su katıyorum içine. Çok cıvık da olmasını istemiyorum. Çok katı da olmasını istemiyorum. Orta bir kıvamda, yani güzel bir kıvamda olmasını istiyorum.
Bir önce bir slime yapmıştım. İğrenç olmuştu arkadaşlar. Böyle o kaç gün arkadaşlar, bir hafta dışarıda beklettim ama kurumadı. Ama çok katı olmuştu. Böyle bir hafta beklenen slime dışarıda bir de. Ne olur, kurur değil mi? Kapkatı olur. Ama arkadaşlar o hiç katılaşmamış. Yumuşak böyle ama uzamıyordu. Böyle bir çekiyordunuz kapıyordu. Bunu bakın çekiyorum kapıyor. Ama elime yapışması var. Arkadaşlar videoyu kapatalım isterseniz. Size çok şey yaptım. Slime böyle oldu arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar slime'ı. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.